Kamali. Mama no. Are you with Mama? Jamba no cousin, no? Usuka phi? Suke emakhasi. Obukhazeni wakho. Kuyelo. Ngibani ozisa omunye? Ndimomzisileyo uthi makazaphi. Owomzisileyo? Tata. Uyathengisa? Ndiyathengisa tata. Ndiyathengisa tata. The problem ukuthi abantu abangafuni balethe imali wrong apha kuwe. Izitha zakho. Kunjalo tata. That woman you don't want. Uthumela abantu bazothenga kuwe. She's sending people to come buy from you. Beza nemali imali esetshenziswe to take you down. Okay. Imali yokucinezela. Uyangizwa? Yakuva tata. Yakuva tata. Akusibo bonke abantu abezayo. It's not everyone that comes. Tata beza abanye bajikwa. Baba bangazothenga kuwe. Ukuthi bangazothenga kuwe. Unefisher? Tata. Unefisher? Tata. Umntana lo wakhona 18 uphi? Usemaxhoseni usika wa try drugs. That's why ngithi mina it's a lot that is happening in your house. Ininto enzeka endlini. News maputhethe ubumnyama kuvela ukukhanya. Let the darkness make way for the light to shine. Igama lam ndingubuyiswa Oqwana, ndihlala eMakhaza. Ukhazi wam uye wafika ngenye imini wayi-invite uba ndize kule nkonzo. Ndimane ndiba busy ke ndazixela uba namhlanje noko make ndize. Ndaza ke xa ndifika apha hayi yangena inkonzo kwamandi ndahlala hayi ndamkelwa kakuhle apha. Into endiyibonileyo kuthe ngexesha kuthandazelwayo kutata athandazelayo kodwa masiza abantu abakhona mane sisiza ngere apha ezitulweni. Ndasondela besibanintsi ke apha estagini but uye wakhona ukuza kum wandixelela into okokubana ndinefishari. Akho mntu bendimazi apha mna ngaphandle kokhazini wam qha naye bendiqala umbona lo tata namhlanje. Bendiqala umbona bonke abantu balapha abanye bendibaqala ubabona bendisazi ukhazini wam qha lo bendize ngaye ebethe make ndizapha. Wandixelela kutata uba ndinefishari ndineentshaba ezisi-too much. Wabe ethetha inyani apha kwifishari. Wathi ifishari yam ayisahambi kakuhle ayikade ihamba ngoko ayisahambi ngoku. Kukho umntu oze nemali emdaka wazothenga ojealous kum. Uyathengisa? Ndiyathengisa tata. Ndiyathengisa tata. Unefisher? Tata. Unefisher? Tata. The problem ukuthi abantu abangafuni balethe imali wrong apha kuwe. Izitha zakho. Kunjalo tata. That woman you don't want. Uthumela abantu bazothenga kuwe. She's sending people to come buy from you. Beza nemali imali esetshenziswe to take you down. Okay. Imali yokucinezela. Uyangizwa? Yakuva tata. Yakuva tata. Akusibo bonke abantu abezayo. It's not everyone that comes. Tata beza abanye bajikwa. Baba bangazothenga kuwe. Ukuthi bangazothenga kuwe. Ke mna bendiqala ukuzapha and andingomntu ofane azihambe ezinkonzo zasententeni kodwa bendiqala ukuza ebomini bam. Bendiqala ukuza apha kule nkonzo so ndiye ndafumana umnqa kakhulu into okokubana kuthiwa ndinefishari. Phakathi kwabantu abangakaya wavele wandinyumba nje ndiphakathi kwabantu wathi ndinefishari. Yabe ifishari yona ndinayo nyani and ngoku atsho ukuthi ayisahambi kakuhle unyanisile. Uqala kwam ndandiqale ihamba ngelona hlobo ngoku hayi abantu abasathengi ndibalekwa nangaba bantu bebekade bethenga kudala. Since ke ngoku utata ebeye wathetha nam wandixelela into yobana ndinefishari. So ke ngoku ndiye ndazixela into yobana ngokuza kwam apha kule nkonzo I'm sure inoba into zam zizawukhululeka. Into zam zizawuhamba kakuhle. Ndiye ndanonobhilivi itshoyo apha ngaphakathi kum entliziyweni. Abantu ababukeleyo abafuna ukuza abantu abanengxaki mabeze baze ngaphambili bazozivela. Umntu angavi ngoba kuthiwa kakukuze uphakame uzozivela. Mna bendiqala ukuza apha namhlanje but kodwa ndiye ndafumana umnqa into yoba ndinefishari.
Into endimangazileyo kukonyulwa phakathi kwanginginye abantu abangaka kuthiwe ndinefishari. Kanjani? Andazi lo tata nam andimazi. Bendiqala umbona naye beqala undibona uba uye wabuza uba ndihlala phi na, ndathi ndihlala eMakhaza. Wabuza uze nabani apha, ndathi ke mna hayi ndize nokhazini wam.